Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 taríke Februari 2025, cómbaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Arobi cén hóboror surki ókkol. Mongdur uttore atongbazi Mog bagiye Naicong Gunafarattú Rohingya ókkol niyolai diyé. Atongbazi Mog bagi ókkole zakkúa rep goijjé buli zane basi asé dé Rohingyar maiyafua ekzone sabut diyé. Bormar zalem militari kounsile dec agagura zulum ottasar gorédde híin bon goríbolla no dec miliyóre aros goijjé. Boidecór hóboror surki. Jinin elakar gór-duar ókkol ar kuthá-hathi ókkolor mazé Israile bumbari goríyóre báñgi suri felaiyé. Hóboror húlasa. Mongdur uttore Naicong Gunafarat Rohingya ókkol asé dé hítararé atongbazi Mog bagiye Januari macór 1 taríkor din házoinna 4 bazar bútore fara eri diyóre górottú niyoli zaibólla hókum goijjé dé híyan zana giyé. Zodi honókiye no manedde óite gile atongbazi Mog bagiye átiyar maribó buli hoiyóre bicí doromoró dók ókkol diyóre farattú Rohingya ókkol beggún niyolai diyé dé híyan zana giyé. Goto háftat atongbazi Mog bagi ókkole Naicongor Gunafarat mazé zaiyóre Rohingyar murubbi ókkol loiyóre dola óiye dé híyan zana giyé. Héçe honó hosúri sára Rohingya ókkolore farattú niyoli zaibólla hoiyé dé híyan zana giyé. Ehón farattú Rohingya ókkol niyoli zaiyóre dánkúçat mazé baca bani toitta táikke dé híyan zana giyé. Kessú kessú Rohingya ókkole atongbazi Mog bagi loiyóre hotá hoiyóre farat mazé táki faijjíl. Abbar osinno Mog bagir dhái uggúa aiyóre eçé honó manúic táki no faribó buli hoiyóre farattú niyolai diyé dé híyan zana giyé. Niyoli zaibólla hókum goijjé dé thaimor bútore zodi no niyoledde óite gile mari mari farattú niyolai diyum hoiyóre farar manúic ókkolore dhor lagaiyé dé híyan zana giyé. Atongbazi Mog bagiye bicí dhor lage dé héndilla hotá ókkol hoiyé bar Rohingya ókkole dhoraiyóre nizor zan basaibólla hani hani farattú niyoli giyé dé híyan zana giyé. Naicongor Gunafara hoó dé híyanot mazé Rohingya ókkolor 73án gór accíl dé híin beggún atongbazi Mog bagiye bicí bolazuri goríyóre farattú niyolai diyé dé híyan zana giyé. Rohingya ókkole hoiyé dé mozin atongbazi Mog bagi ókkole endilla zulum ottasar ar toziya ókkol dedde híin bordac nuaiyér buli bicí perecanir sáñte Rohingya ókkole Arobi cénor mazé hoiyé dé híyan zana giyé. Arkan Mongdu thonot Kayin Rekottu niyoli aiyé dé 22 bosóijja maiyafua Hamidare atongbazi Mog bagi ókkole dóri loi zai rep goijjé dé híyan zana giyé. Ehón Bangladec Rohingya refuji kemp 16 mazé duwá fua loiyóre nizor cóñço boin Hótizar górot mazé honó modot sára zane basi asé dé híyan zana giyé. 2024 cón Ogost macór 5 taríkor din házoinna 4 baze 30 minitor mazé atongbazi Mog bagi ókkol Hamidar farat mazé zaiyóre farattú manúic ókkolore niyolai diyé dé híyan zana giyé. Hamidar górguccí ókkol niyoli dái no fare bar 30 zoinna atongbazi Mog bagir dhái uggúaye híbar górot mazé góliyóre górottu manúic ókkol niyoli no fare fán sarí rahóttu gíri rakí Hamidar maa baf ókkol ar gura bái boin ókkolore góror bútore bon gorí rakíl dé híyan zana giyé. Hítara beggúnore bandat mazé baní raikké dé thaimot mazé Hamida ar híbar cóñço boin Hótiza ollat mazé góliyóre luwai táikke dé héçe atongbazi Mog bagi sair zon ollat mazé góliyóre cóñço boinor muúntu Hamidare rep goijjé dé híyan zana giyé. Hamida hoó dé híbaye guzoredde thaimot mazé maa bafe basai loibolla kucíc goijjé bar atongbazi Mog bagiye maa bafore mari félai baade abbar házoinna 6 baze militari ókkol farat mazé góille bar atongbazi Mog bagi loiyóre zalem militari kaunsil loiyóre lorai ebar atongbazi Mog bagi ókkol dagi goi. Ar Hámida hoóde híba zalem Mok ókkolór zulumottú basi faijjé dé híyan zana giyé. Endilla Arkanot mazé bicí zulum gorá ar rep gorá, Arkanor wotoni koum ókkolóre nizor górottú niyalai diya, iín bari giyégoi buli bicí perecanir sáñte Rohingya ókkolé Ar Visionor mazé hoiyé dé híyan zana giyé. Bormar zalem militariye dec agagura zulum ottasar gorédde híin bon goríbolla Iuróp dec ókkol só miliyóre Ostréliya, Keneda, Koriya, Niu Zilen, Norwe, Suizarlen, UK ar Amerika só dec iín beggún miliyóre Bormar militariye zulum ottasar gorédde híin bon goríbolla Februari macór 1 tarikór din aros goijjé dé híyan zana giyé. Bormar militari ókkolé insáni hókor hélaf zulum ottasar gorá ar rep gorá, dórmo ar koum forók goríyoré hom cóingga koumor uore zulum gorá barái félaiyé dé híyan bon goríbolla aros goijjé dé híyan zana giyé. Militariye háwayi bumbari goríyoré gór ar ofis ókkol ar kimoti kimoti sóru saman ókkol, mosóid madarasa ókkol báñgi súriyoré luksán gorí félaiyé dé híin bon goríbolla, bekanuni manúic ókkol dóri loi zaiyóre bon gorí raikké dé hítararé hefazotor sáñte eri dibolla aros goijjé dé híyan zana giyé. Militari ókkolé zulum ottasar gorónor zoriya zulum bordac gorí nofarí 3.5 miliyon manúic elaka sáriyoré oinno mikká táikke dé hítararé toratoriyoré zar górot taré dibolla aros goijjé dé híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Israile Jenin elakaré kobza gorí rakí lagatar hámela gorí gór duar ókkol ar kuthá háthi ókkol báñgi súriyoré luksán gorí félaiyé dé híyan zana giyé. Israilor raza Benjamin Netanyahu Amerikar raza Donald Trump loiyóre dola óibolla Amerika zadde híyan zana giyé. Israilor raza Benjamin Netanyahu Amerikattú zetodin no aiyé hétodin foijjonto dui lombor ceasefire or razinama goríbolla Kataror mazé Israilor manúic nodi feçáibo dé híyan Israilor midiyattú hoiyé dé zana giyé. Ohó ceasefire óiyoré Israile eri dedde Folostini ókkol zulum ottasar ar wáccatir aiccá dukkót ar ocántit asé dé híyan zana giyé. Gazzat Israile lorai gorí 47,487 zon Folostini mari félaiyé, aró 1,11,588 zon Folostini zohóm faiyé dé asé. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarik Oktobor 2023 lóti 1139 zon mari félaiyé dé asé, aró 200 zonor uore dóri loi giyói dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr. Ar Vision sóiya ar fúnoiya biyággulunore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.